Uaisei me a ungil el ta sils el mer kid el rokui el orrenges a 87.9 EPFM. El a taem me kede kuk mo er sel talk show er kid me a kuk mo ngak el Okeung Msang a Randy me ng mo open er a program er kid, e kede melemolem el obengterir a okiak er kid. Ungil ta sils e Randy. Okay, me a ungil el ta sils el mo er a rebek el chad el rokui el orrenges a EPFM Eco Paradise. E sola kede kmal excited el chelecha el week el lsekum ng diak modengei e ng National Police Week. Me kede kmal ngeltengat e ngar tiang a chetengakl el Vice President er kid el ngii a J. Uduch Sengebau Senior. So me a ungil el ta sils el eko er kau e Madam Vice President, el sebechem el kora di ouchais er kid el kora kirel tia el National Police Week. Yes. Yeah, it's exciting. Oh, thank you, Randy. E me a ungil afternoon me a rebek el chad el rokui. E me a renguk el mer chelecha el sils, e lobengkel a ngka kid el Sergeant Virginia Umayam er a Bureau of Public Safety. E tiang a really part of our celebration er tia kid el National Police Week. Me a President, His Excellency Surangel S. Whipps Junior, a mle sign er a Presidential Proclamation number 23-344. Me tia el 23-344 a mlo meketeklii e mechisi el uase tia el week er a May 14 el mo 19, 2023, bo doieklii el kmo el uaseng National Police Week, el mo recognize, ng ua bo domes a ikel urerir a resechal me a redil el tir a bulis el ngmai a klengar er tir er a bek el sils. Te onget a klengar er tir er a bek el sils el mesebechakl er a beluad. Me ng sei kid el Presidential Proclamation a kora dirrek el di mo melekoi er ngii, di kodebengii a ikel telengtengil sei kid el proclamation a uase tia kid el community, sel family er a rebulis a ngar er ngii a resechal me a redil el kmal blak a rengrir a commitment er tir el kirel a urerel a law enforcement er a beluu er a Belau, e tirka kid a backbone. A de blechoel melekoi, Randy, el uase kid a diak a resoldau er kid, diak a remilitary, me tirka kid el bulis er kid, tirka a dirrek el ua el soldau er kid, te protect er kid er a, in put their lives on the line for our protection me a defense er kid. Me ng tia kid el National Police Week a ulemuchel er se er a Sunday el May 14, e mo merek er a klukuk el May 19. Me se er a Monday el mle May 15, e ng mla er ngii a misang er a ikelesia er a tutau er a 8 o'clock, el ngii a mlo ua ia le bless er tir, ua ia lomekngeltengat er tir a rebulis er a beluu er a Belau, e olengit er a Rubak el Dios el uase bo lsebechel el tir a mesebechakl er kid, e a Rubak el Dios bo lsebechel mesebechakl er tir er a ikel kuk ureor el tir a meruul. A kumdasu e kmal kired el mo melechesuar el uase sel klebesei e bo dobechiuaiu el ungil el imiit a medad, e tir a mekar. tir a diak bo lebad el mengeluolu, e mesebechakl a klengar er kid a rechad er Belau, me a klokled er a beluu er Belau. Me ng sei kid a ua doldanges er ngii er chelecha el omes e mo ungil, mo medengei el kmo ua sei kid a urerir a rebulis el ngar er a beluu er Belau. Me ng mla er ngii sei kid el special misang el oldars er tir el ua se bo lsebechir el selbechakl er a klengar er tir me a refamilies er tir. While e te melemolem el tonget a klengar er tir el kirel a beluu er Belau. E se er a, me ak kmal mereng a sulel a speaker. A Speaker Anastacio er a House of Delegates, me a redelegates a mle join er sei kid el misang. Sei kid el special mass, el ulemekedong el kmo se ng blue mass. Mla er ngii a Delegate Tellei el mlei, Delegate Arurang, Delegate Umetaro, me a Delegate Soalablai, mle join er sei kid el misang. E se er a kuk ongedei el ureor, mle elii, e ng mla er ngii a ulebengkemam er sei kid el domekedong er ngii el kmo ng formation. Tia ketengel formation el ngar er a eungel ngka el beches el director er a blil a bulis, Director Levit. Te dirrek el mlo cheldull a rebulis, e ngii a mlo er ngii a cheldecheduch me ng kmal mereng a sulel a president, Whipps, el mlo sebechel el mei e dirrek el ua ia el bo lolechesuar sel meringel el urerir a rebulis el tonget a klengar er tir el kirel a osebecheklel a beluu er Belau. Me a dirrek el mlei a speaker me a redelegates, me a omtechei er a Senate, el Senate a Vice President, Senator Mariur. Me a speaker me a reteruich el delegates a mlei. Me ng kmal klou a sel support el ulechotii, ak dirrek el soak el ouchais el uasei a speaker me a House of Delegates a dirrek el mle donate e uldars aika kid el refreshments, mo kelir a rebulis er sei kid el sils. Me ng kora domelemolem el ngar er a chelsel tia kid el tekoi er a National Police Week, me chelechang ak ngar tiang ngak me ngka kid el Sergeant Umayam, el kuk mo mesaod er sel next el activity el mo er ngii er chelecha el afternoon. Dirrek el mo er ngii a outreach, tia kid el tekoi er a outreach, me ng mo er ngii a remo er aika kid el Beliliou me a Ngeaur el kuk mo register a mlai, renew driver's license. Me aika kid a dirrek el melemolem, me aki lmuut el mo mesaod er a klukuk el mo komakai, aika kid el activities. But for today, ak kmal soak el nguu a techall el msang a Sergeant Umayam, bo kulosaod er sel tokubets el outreach el ki bo moruul er ngii er chelecha el afternoon, el part er tia kid el National Police Week. Uaisei, so happy National Police Week el mo er a rokui el sisters and brothers in blue. Chelecha el sils er a 4:30, aki kmal ngeltengat el mo obengkemam a Vice President er kid me a First Lady er kid er a beluu er a Belau. El ki mo meruul a roadside campaign er aika kid el bek el bedengel a kora ungil chais el llach, ua seat belt el mla mo llach, me tia el tekoi er a no vaping, don't drink and drive, me ng ikel rokui el division er a blil a bulis a mo er ngii tirke el representative el ki mo meruul a roadside campaign er a 4:30 to 5:30. So swing by, honk your horn, show some support el mo er kemam, e a rebulis a kmal diak di lomdechem er a medekerrengel, or aki oltaut a llach, but then a kot el klou a ultutelel el urerem el ki mo meruul er ngii a tekoi er a prevention. Uchei er a metemall a telemall. E ngii a part er tia kid el community outreach. E aki melemolem el give as much as we can, el serve and protect er a public. Oi. El kuk ngar er ngii a ngii di el kermiu me a complaints, me a open a obis er a minister me a blil a bulis, ngka el beches el director. Okay. Yeah. E Sergeant, sel lsekum kom meruul a rua outreach, e ngerang a kora main focus er kemiu me a lechub e ng kora somiu el olecholt er ngii el mo er a buais el moruul a rua outreach? Uaisei. So, it's a community policing, me aki kmal, aki olecholt a ikel kuk, a ikel ureram el kmo sei, community policing er a tekoi er a confidence building er a public, el kmo sei we are there. Osisiu el taem aike kid el services el kemam a provide, aike el divisions el kemam a ngar er a function er ngii. El tekoi ngii di mesaod a tekoi er a service, serve, me a tekoi er a prevention, ng di aki di kmo sei, aike el outreach, mesaod a tekoi er a prevention. uchei er a lemetemall. So aki kmal focus er a mostly a juveniles, a rengeleked a sei kid el tekoi el kmo sei a beluu a beluad, a rengalek a ngerecheled, sei a ta er a kmal kora moto er kemam. Me aika kid a kora kmal kim soad a tekoi er a prevention. So, te ngar er ngii a rengalek er a skuul el mo involved er aika el roadside, is it open for the public? Can anybody join in? It is open for the public. Aki reach out tirke el mo sebechir el mei, MHHS, public health, me te me join er kid. We have community agencies, a partnership with, te mei. E kmal open, please join us. As for kuk ngalek er a skuul, e ng kaikid a kmal oungerachel, me ng ngar er ngii a ikel kuk outreach el loruul el mo soiseb er a chelsel a skuul. Ng kaikid a Sergeant Umayam is a focal point er a ua loungerachel a outreach activities. E bo lsebechek el dirrek el mo add on el uasei, the reason why important a prevention. A prevention a lsekum kede kudmeklii e successfully rullii, e ke save er a cost at the other end. Our children a diak el siseb into this system. Se kdu system a kmal kora tia el justice system, tia el a kirel mo tutakl e mo er a court and then deemed to be convicted of a crime, e soiseb er a kelebus e, me ng sei kid a ldu me a melemolem el meruul aika el campaign. So, although tia kid el roadside a de ngar er ngii el olecholt el uasei public awareness. A mla mo llach a vaping. Alii, a seat belt a mla mo llach. Me ng kiriu el mengetmokl el make sure kom cheltiut a seat belt er kemiu. E dirrek el tekoi er a Family Protection Act, me ng dirrek el part er tiang. We talk about ng sebechem el mo tutakl el dirrek er aika el tekoi er aika kid el domestic violence. Ng ngar er ngii a consequences, aike el kuk bo mtemall er a llach. Aki kmal dirk mlo merek el rullii a outreach er kemam er a beluu er a Beliliou. Me aike el outreach a kora aike el games el ki bla mconduct a tekoi er a ua teamwork, communication, me a you can be your own police er a state er kau, uaisei. So me ng kmal mle successful tia el outreach er kemam, e kemam a melemolem. Aki melemolem el ngar er ngii a plan, me aki mo melasem el me aike el rokui el beluu er a hopefully el year. Aki one by one aike el state. Yeah. And to build public trust. Public trust. Er a bulis, yeah. So, I would think el kmo ikang a everyday lureliu, ngera a kuk kora kmal significance er a National Police Week. Why is it important to have a National Police Week? Oh, oi. Aika mera el loruul er a bek el sils, day in and day out, aika kid ngii el loruul. A significance er a Police Week a meskid a techall el ua a de kora mo ungil meketakl, e mo ungil sebeched el mesa sel sacrifice me a commitment el loruul er ngii a rebulis er a bek el sils. Me a chelsel tia kid el 1 week, e a de meruul aika kid el activities el kora highlight el uasei tirkang a bek el sils el loruul aikang, di chelsel tia kid el 5 days or 6 days, Sunday el mo Friday, e de sal ngmai a osenged el mong e doureng a sulir, e dirrek el bo dolechesuar a sel berraod el tir a chelung er ngii, el kirel a klengar er kid a rechad er a Belau er a bek el sils. And of course, aki kemam at the Ministry of Justice a medengei el kmo el uasei ng ngar er ngii a ngelsengesel a ureor. Ng diak, ki aware sei kid a ngelsengesel a ureor, ngelsengesel a budget, ngelsengesel a supplies. You know, we're just saying el uasei uniform me te dirrek el ousbech, you know, little things like that. El, like uniform, me aike el dongul el ousbech el kirir el kudmokl a urerir. So hopefully a ldu me ng klou a belkul tia kid el National Police Week a denguu a osengel Olbiil er a Kelulau el mer sei kid el mle formation, me te mo melechesuar el uasei aika kid a mera el meklou a belkul el services el provide a blil a bulis me a rebulis el mo er a community er kid, me bo lsebechir el support er kid er aike el ureor el doruul in providing a safety and security el mo er a rechad er a beluu er a Belau. All right. Ng diak a kumdasu e ng kora kmal bleketakl e Vice me a Sergeant, kom kmal mesulang el kuk kora mei e share aika kid el insight el mo er tia kid el mera el mei, well, for tia kid el Police Week. Yes. So the last day is tomorrow. Yes, oh, yeah. Tiang kora mo er ngii a kora klou el dinner, ng ngar er ngii a kora mo blengur, ng ngar er ngii a kora. Olengom sel el uasei oi. Di kmal ngelsengesel a kora budget er kid me aki We're just ousbech er tia kid el kuk mereng a sulir a rebulis, me sei kid el mle kid el cheldecheduch er a elii er a formation el mereng a sulir, ng di, you know, Randy, this is a happy day. President a mla ouchais er kid el uasei October 1, 2023, a domes er a $92 million el bo sebeched el nguu el olengeseu er kid er a operations er a government. And ng dirrek el milengedecheduch el uasei a justice or security. Security, me a health, me a education, e a ta mla plus er a climate change, aikakid a ikel kora priorities sel domes er tia el udoud el kid a mo ousbech er ngii er aika el mera el mei el 20 el rak. So aki kmal melatk el uasei ng mo klou a techall er chelechang el mo sebechel a ngeseu el mei er a blil a bulis el mo sebeched el mesang a lmuut el mo ungil el ureor. Le ng dousbech el build up er a our force. Kirel lmuut el mo betok a rechad el oureor er a blil a bulis. But thank you. Yeah, exciting week for MOJ. Dirrek el mla mo on board a beches el director, which ng mo guest er kid er a klukuk el chelecha el sils e ng mla er ngii a press conference me ng mlo diak dekedmeklii a MOJ family. Ng di kede mo er ngii el mo klukuk er a osisiu el taem er a 11. So kora di nguu a comment er kau e Vice er a kirel ngka el beches el director. How will he be an addition to our security er a beluu er a Belau? Kmal mesaul, kmal mesaul Randy er a kmal ungil ker. E a kot a kmal soak el uasei a ngka el director a doltirakl er a llach er a beluu er a Belau el ngar er a 34 PNC section 5001. E a president a tutkii a director. President er a Belau a ngar er ngii sei kid el appointment authority er ngii. Me a president a decide el uasei ng techa mo director er a blil a bulis. Me ng a president a mle choose er ngka kid. Me ngak, as Minister er a Justice, a kirek el mo oureor el obengkel ngike el bla el choose er ngii a president el mo director er a blil a bulis. So even though ak organizationally ak ngar er a oversee a urerel a director, ng diak el ngak a mlutk a director. Me ngak a kmal, actually, a ta el buil el ngar tiang a director, and we have a very good relationship, a working relationship. Director a kmal effective, ng di mle soiseb e about a week or week and a half, e ng kmo er ngak el uasei a sel rotation a kirel back to sel mle original el positions er tirka el chiefs. Me ng mlo mekedmokl sei kid. Ng kmal blak a rengul, kmal meses el oureor, and we've seen changes happening within this very short time. Er a teletelel a ureor er a blil a bulis. Me ng sel dousbech er ngii a public trust in the Bureau of Public Safety. Integrity er a ureor. E a kumdasu e ngka kid el, I can see within tia kid el short time, in 1 month, aike el programs el bla lotaut, me a ureor el bla loruul, el kmal kora mla improve er aika kid el image er a blil a Ministry of Justice me a blil a bulis, a Bureau of Public Safety. Me a mera el klukuk e ng sebechem el lmuut el kora oker a komakai el ker er ngii, ng di ng kmal, he hit the ground running. And let me say this, kmal betok a connections er ngii. E aikang a kmal ktilu er a chelechang er a media el uasei chelechang mo diak di dolekoi er a president el kmo ng off island, me a vice president el off island, le ng klou a belkul a networking, ng klou a belkul a connections, klou a belkul sebechem el reach out el mo er a chad el kmo uasei, hey, ak ousbech a ngerang me a ngerang, can you help? Sei kid a klisichel ngka el director. Ng ngar er ngii a connections er ngii me ngka kid el kid el bla mchedecheduch el mesaod a uniform e ng osiik a rolel el kmo uasei bo lsebechel el siik a chad el kuk olengeseu er kid with uniform. He also has, e mo lmuut a inspection me ng ngar er ngii a mo provide er sel teletelel a inspections me a, because of his experience, aike el pin me a kora el rank me a awards er a policing, I think he's gonna put that system in place. Me ak end el mo uasei, based on our discussions today, ak mo uasei A ldu me ng meklou a belkul a pain me a bilel a chad. Ng sebechel a kekerei el buik el dirkak el sal kmal imis el mo betok a rak er ngii el ua senior officers. Ng di because er a dechal a rengul me a ungil el urerel, e ng mla earn aika kid el pins er ngii me a bilel me ng kede mesang e ng dirrek el kmo uasei, ngka mla mo ua ngera rank er ngii. Me ng sebechem el di omes er a bulis based er a appearance er ngii, e mla omdengei el uasei ngka meses, ngka blak a rengul, you know, because aike, based er aike kid el kora pins me a teletelel a bilel me ng little things like that. Aika, e ng silodir a chelsel a less than 5 minutes and I see, wow. Ng mera el based er a kuk experience er kid er a ureor, and we derive a benefit, el ng bring sei kid el kuk beches el teletael el mei er a teletelel a klebulis. E sei a kmal kekerei el tekoi. And so you imagine the big things that we can see, improvements, more positive el mo er a Bureau of Public Safety. All right. Ng diak a kumdasu e tia kmal ungil el kuk kora end er a tia el Police Week, er a klukuk e ng Friday, me ng sel lemei e ng dirrek el kmal mo ungil interview, ki kmal mo ungil kuk oker er ngii a ker. Dirrek el ouchais a buai el osengel sebechemiu dirrek el omekedong el olab a kermiu el mei el kuk somiu a ki mo oker er ngii er a klukuk. But I think, di kau, yes, di kau mo oker, me ng sum sorir e tekoi el mei er kau me kau a oker, send a messages, oi, ng diak el open a phone lines. But I think it's a great addition to our Police Week, el end er a Police Week with a new addition to the police force er a beluu er a Belau me a security er kid. So, kom kmal mesulang el terung el mlo sebechemiu el kuk mei, e kuk ouchais er kid er tia el Police Week. Kora ngar er ngii a last e, Sergeant, kom kmal uaisei. Uaisei. So, happy Police Week. E aki kmal, kemam el bulis, on behalf of our Bureau of Public Safety, Minister of Justice, please, don't drink and drive, wear your seat belt. A klengar er kau a kot el klou a ultutelel. So, safe weekend. And honk your horn. 4:30 to 5:30. Yes. El aki mo er a medal a di drang matal. PCC. Oh, PCC. A lsekum e soiseb el join er kemam, please do stop by and join us. We have posters that we're gonna be holding up. El obengkel a First Lady, me ng mesaul a First Lady Valerie R. Whipps, for her commitment to safety er a rengeleked. So anybody can join. Yes, please. Aki invite er kemiu. Come and join us. All right. Thank you. So once again, happy National Police Week 2023. Ng di mle kid a kuk kora mle sebeched el update er kemiu. Tune in again er a klukuk er a Friday for MOJ Family Hour er a 11 a.m. All right. Thank you. And back to you, Spy. Okay. Okay, sei kid a ulebengelel a talk show er kid, e tiang a mla er ngii er a ongeua el ureor, el ngii a 14 el kebesengil a ongeim el buil er a 2023. E me a klebokel el ita sils el mer kid el rokui el orrenges er tia el radio station, oi. E dolemolem. Merael a rasio el mo er a dengua er kau. Merael er a Ngerel Belau. Eco Paradise FM 87.9. Subed el mla er a blai er a kerrekeriil er a Trial Division el Civil Action Number 23-049. Me tia mesaod el kirel a kloklel a mla mad el Tatingal Ruau. Mesaod er a chutem el ngar er a beluu er a Ngchesar el Cadastral Lot Number 075 P02. Abraham Tatingal, petitioner. A delallach er a petitioner a Ronald K. Letcherwood er a Micronesian Legal Services Corporation. A Tatingal Ruau a mlad er se er a August 16, 2007. A Abraham Tatingal a mla metutk el mo temporary el oungerachel a kloklel a mla mad el ta tingall er a Uaoch. Ngii di el chad el ngar er ngii a ultekngel el kirel a omeltkel a Abraham Tatingal el mo oungerachel a kloklel a mla mad el ta tingall er a Uaoch, me a lechub e te chelechad ng siobai ngika el mla mad a belsir, me a lechub e te chedal ngika el mla mad me te klei me a kloklel. A kmal kirir remuul a ultekngir el mo er a blai er a kerrekeriil er a diak bo lemeoud er a June 31, 2023. A otsusir a claim a mo er a Ronald K. Letcherwood. A ngii di el chad el diak lerellii a ultekngel el mo er a blai er a kerrekeriil er a uchei er a June 31, 2023, a sebechel el mo diak a klisichel el omtok me a lechub e ng mengeriil a belsel me a lechub e ng claim a kloklel ngika el mla mad el ta tingall er a Uaoch. Subed el mla er a blai er a kerrekeriil er a Trial Division, Civil Action Number 23-054. Tiang a mesaod el kirel a kloklel a mla mad el Haruo Esang. Petitioner, Leslie Tewid. A Haruo Esang a mlad er se er a April 1st, 2023. A Leslie Tewid a mla metutk el mo oungerachel a kloklel a mla mad el Haruo Esang. A ngii di el chad el ngar er ngii a ultekngel el kirel a omeltkel a Leslie Tewid el mo oungerachel a kloklel a mla mad el Haruo Esang, me a lechub e ng chad el ngar er ngii a claim er ngii el kirel a kloklel a mla mad el Haruo Esang, me a lechub e te chad me a siobai ngika el mla mad el Haruo Esang a belsir, a kmal kirir el mereched el remuul a ultekngir me a lechub e ng claim er tir el mo er a kerrekeriil er a diak bo lemeoud er a June 8, 2023. Ngii di el chad el diak lerellii a ultekngel me a lechub e ng claim er ngii el mo er a kerrekeriil er a uchei er a June 8, 2023, a sebechel el mo diak a klisichel el omtok me a lechub e ng mengeriil a belsel me a lechub e ng claim a kloklel ngika el mla mad el Haruo Esang. This is a notice from the Supreme Court of the Republic of Palau, Trial Division, Civil Action Number 23-054. In the matter of the estate of Haruo Esang, deceased, petitioner Leslie Tewid. Haruo Esang died on April 1st, 2023. Leslie Tewid has been appointed as temporary administrator and personal representative of the estate. Any objections to the appointment of Leslie Tewid as administrator or personal representative, or any claims against the estate of Haruo Esang by creditors or claimants against the estate of Haruo Esang shall be filed with the clerk of courts no later than June 8, 2023. A person who fails to file a timely claim may be forever barred from making any claims against the estate, either as a creditor or a claimant. Subed el mla er a blai er a kerrekeriil er a Trial Division, Civil Action Number 23-038. Tiang a mesaod el kirel a confirmation er a lease agreement er a telkib er a chutem el ngar er a bkul a Tiull er a Ngerbeched Hamlet er a Koror State el cadastral lot number 153B006. A petitioner a Divine Ngirailemesang, el omtechei er a delal er a Pauline Ina Rivera. A chad er a llach er a petitioner a Brendlin O. Joseph er a Micronesian Legal Services Corporation. Me tia subed el mo er a buai el kmo a Divine Ngirailemesang el omtechei er a delal er a Pauline Ina Rivera a mla rullii a ongtil el mo er a Trial Division er a Supreme Court er a beluu er a Belau el kirel a oterekeklel a lease agreement er a delal er a Pauline Ina Rivera me a Ngeribkal Robert Demei me a kldorolel er a Dirribkal Ngedikes Gibbons er a kebliil er a Ngeribkal er a beluu er a Ngerbeched el beluu er Oreor el kirel a telkib er a chutem er a bkul a Tiull el ngii a dechor a blirir er ngii el klungel a 1032 square meters el ngar er a hang er a Ngerbeched el beluu er Oreor. El okiu a chad er a llach er tir er a Brendlin O. Joseph er a Micronesian Legal Services Corporation el address er ngii a P.O. Box 57, Koror State, Republic of Palau, 96940. A lengar er ngii a ngii di el chad me a lechub e ng chad er a kebliil er a Ngeribkal el ngar er ngii a ultekngel el kirel tia el lease agreement er a Pauline Ina Rivera er a chutem el dechor a blirir er ngii el telkib er a chutem er a bkul a Tiull a kirel mereched el rullii a ultekngel el mo er a Clerk of Courts er a kerrekeriil er a beluu er a Belau el diak bo lemeoud er a May 22, 2023. E nguu a copy er a ultekngel el msang a Micronesian Legal Services Corporation. A lsekum ng diak el meruul a ultekngel el mo er a Clerk of Courts er a kerrekeriil er a beluu er a Belau me ng mo meoud er a May 22, 2023, E ng mo diak a klisichel el omtok er a Divine Ngirailemesang er tia el lease agreement er tir er a chutem el dechor a blirir er ngii el telkib er a chutem er a bkul a tiull el klungel a 1,032 square meters. Notice from the Supreme Court of the Republic of Palau, Trial Division, Civil Action Number 23-038, regarding the confirmation of a lease agreement on part of the land known as Bkul a Tiull, located in Ngerbeched Hamlet of Koror State, Cadastral Lot Number 153B006. Petitioner, Divine Ngirailemesang, on behalf of Pauline Ina Rivera. Counsel for petitioner, Brendlin O. Joseph of Micronesian Legal Services Corporation. A notice is given to the general public that petitioner Divine Ngirailemesang, on behalf of his mother, Pauline Ina Rivera, has petitioned the Trial Division of the Supreme Court of the Republic of Palau to confirm the lease agreement between his mother, Pauline Ina Rivera, with Chief of Ngeribkal Clan, Ngeribkal Robert Demei, and his counterpart, Kldorolel Dirribkal Ngedikes Gibbons, regarding part of the land known as Bkul a Tiull, where petitioner and Pauline Ina Rivera's family house is located on, containing an area of 1,032 square meters, situated in Ngerbeched Hamlet of Koror State, through his counsel, Brendlin O. Joseph, from Micronesian Legal Services Corporation, whose address is P.O. Box 57, Koror State, Republic of Palau, 96940. Any and all interested parties or members of Ngeribkal Clan who have objections to the confirmation of the lease agreement on part of the land known as Bkul a Tiull must file their objections and or claims with the Clerk of Courts of the Republic of Palau on or before May 22,